Karbi anglong news channel along berta than ponchia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini abirta angton ben archuponik tha Kajirong hangpi amen pen heritage fair ajai me Kapaman po Lakha inko da trog Dua Barguri MSC constituency ke parlo kohora pen kache koinot Golaghat district ke parlo kohora Buguri Zuri adung NH37 adung tribal treats a hotel Aklam along Kajirong hangpi amen pen ni thomaphan heritage fair mate Kajirong hangpi ke plang aputa kapachithang chia phan pura Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department pen chenglok Aranya NGO lapen kaprek NGO atumpen Chetodun si Jaimek Pachun Pon Bomlo. Pini Nini ke chokalong Karbi Anglong Autonomous Council EM retesing hisitami nang chetongdun si Jaimek RDP dun. Bangso ajay mekalong ongdung tourist atumpen chenglok ke tekiding atumta chetongdun si my RD dojot pen talon pon bomlo. Lapen Karbi traditional games hey hu sitami Dua Barguri KCS Jonatum sitami Kapathu Paklang dunsi Jaimek along Alira Champidu Lapen Anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM retesing hi kahumri dampen ilitum Karbi P Karbi Po atum aning arong pen kachuropi pajer ponringti Dua Barguri pen adverse on report Karbi Anglong News Channel Pini dak la Kajirong hangpi heritage fair pini la so along nili pansi kichengani da nang chopa manili my meeting do masi nang do long leder masi pini bangga por gelong masi dak nang khob masi ningarong lo Kajirong hangpi aphan itum Karbi Anglong chot kali nona bangke along kaprek ta ke ponji pansi nili tum dak ke claim la so committee tum pen chingwai chingsai so alang li tumang lo la pen pini nili ke wanga bangke la lo Kajirong hangpi ili tum la Karbi si writer Dr. Dharam Singh teron alang li English pen kitab tamilo pini ni dakwan long lo la pen ili tum Karbi Anglong Autonomous Council CM kai keta Kajirong hangpi alamo puthaka bangke dang litum Karbi Anglong chota kali pirthia dang ta pachethang ponangji pulaso teng nang pin khata teng pen alang li tum pen chingwai chingsai si paklam si peneng ke ching silo da si monenga bangke si national international level isi mesena fair ason si nilitum ine chingwai chingsai pondola so lam puthak nili siam khaila pen MP ke hai tum pen chingwai chingsai pon polasi mesena fair litum dak pati pon polasi ala sohoda bangke nilitum pini da chingwai lo workshop ta padopo Kajirong hangpi alam mo puthak tamela national level scholar to one po international university level pendal haita klempon pu bosini litum chingwai pon po se litum dak Karbi Anglong along arong anat tame ke claim ke dam ning do la silitum mangke claim clear prang da melo rong sar tom benda chingwai ning rong sar tom benda chingwai ning ji thengpi thang prang pawir we pin ben si ajada planning ta ding ponang po la si ason activities ke ding ponji apani tum juna chiklo lom pen cheng pon po lage se kadu we nang litum jogjak la pen dak te bok terai rong tum pens jadi tum chingwai chingsai ponsi ko son si ke claim ani tum nang litum wa theng no mo pora teng pen nang litum panang thanik po tak nang hin ben pula em ki bang sia ke meng kek lo nili ningarong don lo asan ka program lo sile tuma non litum Kajirong lo ke ke ding atum on mane alera chama lo tuma afan tuma prang kon lenje pan ki sia ke meng pen kwan litum ni karong da Nyarong lo. Jadi em ke bang pan hai hai tum bata ke to ni kwan do lo Tinon tum kido ke pini ben ko pian. Pini ben thom lo. thom ma di terang tum lai hom ge terang tum ke jor lo ba Ijor lo hai sang ke ding kan ta sang ke het ding lo ha sang em. Harui sik ilin. ilin thore si di na ge mi thanga sang lo di thang si ke thep lo yam ke bang pon tum ni rong pik lo di Hai ta hem se bonai lo rosti. Kina am nang lo. hai ta hem si banai lo Hem se bonai lo hai. đây à hai ta hem si banai lo yang lagi pini Karbi Anglong Autonomous Council along turji em heritage ni ke bang apot kon ni kan sam Sam nang sau
xong xong rồi đi cái vàng bên chỉ kỹ lắm mà chỉ kỹ lắm này xin kilo chỉ kỹ lắm đi Ing Dengner Kep Ningka Nesek MIP Biblical Baptist Church Fellowship Atumpen Kapaman po. Lawson si lakha inquire trok dua Bargri constituency ke parlo kidamtang ni phai trok pen chengpon si ni phai nar kep ni thoma pharman Dalamara Malasi Pathu Aklam along si bangso amai paman ponlo. Lapen bangso amai along ATP ke enpon lake pinon lapenang tumaphan nang pidaji. Bible angdeng Luke angdeng pitrok lapen angdeng so thong kepraner kep along si enpon lo. Lapen jumesen arna malam than bangatum laki sing ingti president BBCFKE Lapen adverson Qatar general secretary BBCKE Lapen aduntu bipen de Burma Kumulang Tripura James Logan ITS teacher Alang litum bang plipensi bang so amai jujetik an jumesen pen arna malam than ponlo Lapen penang an arnawaphan ke kroy atum mate kaprek amonduli atumpen sitami bangso amayarong chetong dunsi RD chipi dun ringti Lapen bangso amay ke pachun chiaphan penang an nang cherap nang cheto dun rinti puta kero kipipen than pontu Lapen halapu ni marli asong atumpen sitami resim abon mate methang pai atum Arya Saipen kelong an setami arnama phansi panong ponsi dan wan loputa ni marli keja atumpen than pachini pontu Lapen chuning pen pining asap ning arong muchot puta chethan ponrinti tangte alang litumpen kaning jepon alam thele ang tonpen RG Sinang Dua Bargri pen Adverson ko report Karbiang Long News Channel Nilemen ke harthang sing teron nili ke labang so bhalong yuda president ar pusi khidun bom Pini kita itu pada medis semasa sama kita nggak pakai labang so bahalang itu mendiri kau citong pun lah pada pada nama kabar masih banyak kemudian almu kaitan batu tong lakar apa yang mereka chorolo nilitum non 8 an lo ingdeng isi penceng sinon ingdeng nel kep anang letang lo sinilitum mondoli la an kachitong okali nitum mondoli ke thom kena akasik sak pena joksi nang chitong along le delo kisu posona kasik sak ke dokok pena joksi mondoli ke thom bang chitong along le do non nitum long nang chitong dun la ke mondoli krip ho an ke nitum an chitong long lo sinitum kedam tang Friday ani pen chengpon si pinian pini ke angdung kitilo pinian ke Sunday lo asi armu bang ke do nilitum 300 plus lo asi pini bang asap o armu ong chat son sini tum da chet thulong lo te bok te rai tum asame choro lo da puson kaching room thek nang chetong non thek ardi nang chipi don thek posya lang tum hasame akiro pilo asi nang tum India hoi tum hasame akiro pitu parlo pini por dang ni tum long nang ka humri posimen tum da akiro pila Jadi kan bang pen si kalau rumah pinang si nilitum aning kan wang tala poson talon pon asi pinengan ke ingdeng ner kep an ke chok lo nilitum na itu ada Dalamara mati dak masih lo pinang cik sih mah apong Afrika tingkat ada so kita kiban dulu pineng det la pugrelo ladak Malaysia along bangke kedamtang 2017 aning kan same dak Bible class la posona program deng pon lo 2017 aning kan Nanti tu kopi admission tu nilitum ke Bible Baptist kalang Nilimen to aprang si pinindang chetong don mithang aporo chapang no penang litum media korte atum nak kewang pe ni tung nang humri pot nang litum pan semet ninga klong pen choro pilo le pen nilimen la ke Peterson Crow dak Malasi sarthe kro aronga sariglo la se pini nilitum dak ningkan segamai pi maneni tum BBCF Karbiang Longpen
nilitum BBC ning kan se ga mai pi nilitum arko exclusive bg polo bonta ko pini ne school la tum exam hen ten basona pen jok der cholo la sinon mars seklo tarik throk sini tum chenglo la pen pini tarik ne kep anarni lo pen ki judarni an lo la sinilitum dak jasomet nilitum ame gi bia thepi lage nilitum ke long bute ke pi memu la so thepi sinilitum en pon lo mane arnam aphan ki pi paprang nang ji an si arnam silitum phanang pi ji la si dak bible long litum long ke tok la poan lo je ki pi aparte ke long aparte ki pi memu pu sinitum athepi en pon si pinitum long so me do pon lo la se la bang so me pini naru suni netum muning we apor anta do ji lang la pen pena ban sinitum long so me pen chekak pe mi ji Dalam somai, dalam son penter pencelok, kejun pencelok, pinangan adilon, kami lah hayal adilon kipi kecungai pencelok Anton. Nah itu mitha monduli pensike, pador mama teh bahap pensike, pador mama teh mandi dengan cerap tu. Oh, la bang ke nilitum monduli pen ta sirung do, adon pen sinitum ka sirung suri kep ka sirung do, la pen la parta, la nilitum BBC bang kang, nilitum ong elang nona mat ke, nilitum prai monduling ko ini dolo, la monduling ko tum ta aning kang sampen aning vening do penang cerap dun lapen ke dag local inut bahini korte tumta ningkang sampen nang pidun lahai pen sini tum mang so me ke cheng nil tum ke kunani sarkar pen putagali pa kunane government pen aphan la putagali ni tum ke la nil tum monduli sike chirung la pen ke la BBC bang kang monduli tum an nang cerap nang cheto dun la pen dag local adogo ve arna aphan khora ba tum an nang cerap nang cheto dun pen jok sin tum sa me ke bithe Aluhi nanti pengen ke bang sondoma. aluhi nilitum phaphe aluhi ke nilitum phata phaphe la pen ke nilitum da nilikhi ga ve pena joy nelo ta sinitum aluhi ke phaphe ta dak te boktrei Dalamara pen lang thak ke ne dipluso anan adon arong tin ba amonduli tin phan pastor do phan mute chuniri pen pha arna manong pe thera rab nang pusi Speaker mata nama ke than akhir lo pengen bang bang doma. oh dak arna malam ke than ke inu to bang ke dak nilitum BBC ba president Reverend Singing T lapen ke Reverend Edwardson Kathar lapen ke inu James Logun alang le ke seminaria teacher lapen ke Tripura pen inu rakorte nang chetong dundo alang limen la ke Bipin Debo Borma alang le ke Tripura pen sinang chetong dun la sepini ame la so Bipin Debo Borma pen jokse arna malam wanji Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu